horas madihita saluhutna martangyang mahita. Debata Jahoba na marhabangsa di banua gijang, mauleate huso bahora nami tuho Tuhan, di sude asi do tolong ni roham, di ramoti ho hami satu tikyon. Tuhan neng tanginon nami mahatam, marsaringa ramai di tonga-tonga ni ngulu nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion, imana tersurat sian Evangelium Markus bidu saplonom, ayat saplopat sahat rodi ayat saplalu, sonon ma didok disi. Dungi muse ujuhudul nasida mangan, di pataridahon madirina tuna 10 sadai, dipisang maganggu dohok jogal ni rohana sida, ala soporsia nasida di akka naung marnida ibana, naung hehe sian namate. Jadi ninna mamadok nasida, laho mahamu tuliat portibion, jami taho kamu ma berita nauli itu nasa natinopa, na porsea jala terdiri, dapotan haluaon, alai na soporsiai hona uhum do. Jala omma tada akka na mangihu tu na porsea, pabalion nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu, dohok makatahon hatanay baru. Joputon nasida do akka uluk, jala nang diinum rasun hamatian, dang pola mahua nasida. Ape honon nasida matangan na tu akka na marsahit, gabi malum ma hilalaon na, olak nido sahat na. Topik ni hatani Tuhanon, majamitahon berita nauli tuliat portibion. Hurian itu hatta, Evangelium Markuson ima nasinurat ni si Markus hira-hira tahun 64 saat tu 67 Masehi, uju panggonggomion ni Kaisar Nero, ima Kaisar nama Saibringas, jala nama bahen na so uhum tu halak Kristen di panggonggomion na. Di panggonggomion ni Kaisar Nero omma apostel Simon Petrus, pabotoho tu si Markus taringok Yesus Kristus. Ima taringok pakobasion na, tada halongangan na binahenna, huasona, hamulion na, pangajarion na, hamamatena, haheheon na, parsuron na, duhot hahihisat na. Laos disurato si Markus masaluhut nai di buku naon, jala diguari ma buku naon Markus. Turpo jami taon ima taringot haheheon ni Yesus, di pataridahot dirina tu sisianna, jala parsuron na tunasida. Hurian itu hatta totunung atakas taboto taringot hamamate ni Yesus dohot haheon na. Imana hehe do ibana di ari patuluhon, ditiki masai suguk di ari parjolo dung sabati laho do si Maria Magdalena do si Maria ni si Jakobus rak do si Salome, mabuan ragam-ragam ni na khusus tu tanomani, laho mamiahi bakke ni Yesus. Masih padoha do nasida duko sahat tu labung ni tanomani, ise mamanggulang batui sian baba pitu ni tanomani, ay nabalga si tutudo batui, dibongoti nasida ma tanomani, gabe diida ma doli-doli sahala parulos na marlinang-linang, hudul tukan siamun, jadi mabiar si tutu manasida. Alai ni na doli-doli do madok nasida, unang mahamu mabiar, dilului hamudo Yesus sian Nasaret naung dipersilakon, nungahehe ibana dang dison ibana, ida hamuma inganan hapeahan naon, laho mahamuna, pabuah hamuma tu akka sisianna, doho tu si Petrus, joloananna do hamu tu Galilea, disima idaumuna ibana, songon naung didok hiat tu hamu. Akadoan sapor siaon, dungi ruar manasida mapur siat tanomani, laos akadok dok do nasida jala tarmali, jadi dang adong di pabua-bua nasida agia tuise, ay natahuto do roha nasida. Alai anggo Yesus nang mulak mangolu, sogok di adi parjolo dung ari sabati, di pataridahod do dirina jumolo tu si Maria Magdalena, sianido di pabali na jolo pitu si bolis. Jadi laho mai pabuahos satu akka na madongani Yesus na jolo, akka na marsa jala na tu matangis,
alai dang porsea nasida naung mangolu jala naung diida si Maria ibana. Dungi di pataridaho Jesus muse dirina tu dua halak sian nasida. Marrupaho rupa na asing dinalaho marhuta sada nasida. Jadi dohot manasida Roma maritahos satu akka dongan nai alai nang nasida dang dihapursiai. Hurian itu hatta mauldo nasida maka porsiai namasai alai nang pesongoni dang masoho Jesus ilau pataridaho dirina tu sisiani. Imana itabereng dayak saplopati ujuhudul nasida mangan masai takas di pataridaho Jesus dirina tuna 10 sadai. Ima akasisianna dipisang maganggu doho jogal ni roha nasida ala soporsia nasida diakka naung marnida ibana naung hehe sian namate dison matakas taboto Kristus paposor roha nasida pabua naung hehe do ibana sian namate songon naung pinabotohon ni Jesus hiatu nasida pabua na hehe do anak ni jolmai di ari patuluhon duko di papos roha nasida jadi ni na Jesus mamadok nasida dek 15 laho mahamutu liat portibion jami taho kamu mabarita nauli itu nasa natinopa tu naso Jahudi tu halak Jahudi jala tu sude jolma na olo majakosa ima mabaritaho tu sude jolma Kristusi ima taringot hadirionna parengoluonna hama matena haheheonna dohot hahihisakna tu banua gijangi saluhu nai di pabotohon asa marroang ganuk jolma itu Jesus barita nauli di baritahon asa taruli saluhu jolma di sadok tanoon tarlumobi tu nasa natinopa manang segala makhluk di tanoon taruli saluhu na marhite barita nauli dohot hadirion ni akana porsiai tuaka humaliang nabi diaka jolma na porsia di barita nauli i jala tardidi tapotan haluaon alai na so porsiai hona uhum do ai haluao do na pinatupa ni Jesus Kristus dihita asa jupang mahaluao ni disaluhu jolma ubahen ikut dibaritahon barita nauli ai dang adong agia sada na boy paluaho dirina ia sohola Tuhan Yesusi jala dihita akan ang porsea jala nunga tardidi nunga dapotan haluao kita jala ikon may saita jamoto di tonga-tonga ni ngoluta unang olohita manibil sian hasit tongani jala songon na hinirim ni Tuhan Yesusi asa saluhut taruli di barita nauli dohot di haluaon na siat Tuhani hita pe ikod do parsidohot mabaritahon Jesus Kristus si paluai diaka parsaurata di humaliangta di ulaut tabe saluhut do akana porsea tarjo gabe parbarita nauli jala saidong anan ni Tuhani do hita patu pahoni dang pasobonna songon akasisian nai ima na sinuru ni Tuhan Yesusi di bagasa turpukon sai di dongani di patau jala di pargogoy do nasida mangulahoni huaso ni Tuhani sai mangalinggomi akana porsiai songon na diaya 10 dot ayat 10 alui jala omma tada akana mangihut tuna porsea babalion nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu doho makatahon hata nai baru joputon nasida do akka ulok jala nang diinum rasun hamatian dang pola mahua nasida ape honon nasida matangan na tu akka na marsahid gabe malu ma hilalaonna huriani tu hatta siani takas do taboto dileho debatado tu akka sisiani huaso hagogoon soang songoni tu hita akana porsiai donganan ni Tuhani do hita lau majamitahon barita nauli tu liat portibion borhat mahita mamaritahon barita nauli mangoloi parsuruon ni Tuhani ditiki na une nangso une di bagasta tu dongata humaliangta ulaota do tu sadok tanoon unang mahita mangasahon gugot ta sadiri patu pahoni alai mangasahon pangaramotion ni Tuhanima asa saluhut taruli di haluaoni amen martangi yang mahita ali Tuhan debata para siroha na sumurung jala pardingan basa mengataruli behami Tuhan di hatam sai pargugui mahami mangulahon na obar tu hatami ima mabaritahon barita na uli na siyakoi
di tonga-tonga ni bagas nami, parsauran nami, di ulaun nami, dohok di sadok portibion, asi maroham ali Tuhan de bata. Sese sama kadusa pangalasion nami, wala mengasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita salhutna. Shalom.